Koj mus dab tsi na? Kuv muab poj niam ncauj tas, niag nrog poj niam heev xwb na, poj niam tso mus pem ub los xwb. Yog los? Ho ncauj tiag mas. Ub, niag kuv mus haus cawv los ces kuv muab nws ntaus mus ntaus mus ntaus mus ces pob muag ntsuab tas xwb ces nws khiav li lawm los. Ces niag mos ces kuv nyiam nco heev xwb. Cas ua mas. Tsis paub tiag los npawg los. Nrhiav tus tshiab xwb yog. Tus tshiab yeej lawv paub tias muaj poj niam no lawv yeej tsis tham kam tham yus thiab los mas. Yus mus tham na yus tsis tham los yuav los yus tham los xwb npawg. Puas yog mos li no na? Ua li mas wb mus no yog. No lawv cav tias muaj tib tug poj niam zoo nkauj tshaj plaws tiag na. Poj niam zoo nkauj los? Yog mus xwb no. Peb cov neeg no es poj niam twb muaj poj niam tas thiab. Mus xwb los yog. Cas tshav ntuj luaj yus tsis muaj ib tug hluas nraug li os. Ces ncej puab no dab ntuj nteem xwb los ho tsis muaj leej twg thab yus li os. Tu siab kawg. Cas xav tau ib tug hluas nraug deev yus los twb tsis muaj leej twg deev yus kiag li ne. Tu siab luaj. Ua cas pheej khaus khaus luaj, ntshe yuav mus nrhiav tus deev yus pob. Xov no tos saib puas muaj leej twg tuaj tham yus. Yog tias kuv coj koj mus saib tus hluas nkauj ntawd na, mus txog na, kuv ua ntej na. Es koj ua ntej kuv ne. Kuv ua ntej kuv sub paub ne. Ib txhij os. Kuv sub paub kuv coj koj tuaj tham ne. Ua li tsis tau pob. Ua li, ua li, npawg, tus hluas nkauj kuv hais tus zoo nkauj los qab qab tiag li os, twb nce qab mas dawb paug. Nce qab dawb paug npawg. Cas koj hais li tus no ntag los? Tus no ntag os. Los tiag tiag os. Tham saib yog. Plawv tsawv li os npawg. Tham saib zoo cas. Npawg, koj tuaj mus dab tsi na ob tug no? Ub, tham hluas nkauj no na. Puas yog tus no mas? Tus no na, tus hais tus no. Es neb paub kuv thiab los? Ub, no li cas? Koj tias koj zoo nkauj li no, thaum kuv twb pom koj rau kev thiab tab sis koj tsis paub kuv lawm. Es koj lub npe puas yog Maiv Pawg no mas? Yog mas, kuv yog Maiv Pawg kawg mas. Los, es neb npe hu li cas, ib tug npe hu li cas? Ub, kuv lub npe los? Kuv lub npe hu li kuv Xeev Coom no es, tus Tub Tsheej os. Tub Tsheej os. Neb tsis xav cas na los nrog kuv zaum no tau kawg mas. Kuv zaum no, kuv zaum no, kuv zaum no. Xauj mas txaj muag na. Ntsej muag ntsis txaj muag, tsis txhob xauj xauj. Txaj muag kawg. Txaj muag tsis xauj. Tab sis koj puas kam kuv na? Mus ces mus xwb las. Npawg, kuv sai na. Ntev lug na. Sab kawg npawg. Loj tiag tiag, loj kiag li. Koj mus saib. Nws puas kam no? Koj mus. Ua, maj mam. Ua, maj mam. Tab tom npawg, sai los mus tsev. Me tsis na. Maj mam. Koj mus ntej zoo cas na. Kuv mus mas yuav loj li loj. Neb ua li no kuv tag mas neb yuav kuv na. Zog peb mam tham. Neb tsum yuav kuv na. Koj tias wb yuav koj yuav tau li cas? Yuav tau li cas mog, zoo niam nyob ntej yuav koj na. Lam na. Yuav koj xwb. Tsis kho li. Yuav koj. Koj ua ntej lawm yuav koj xwb. Tsis, kuv ua ntej na, koj neb nco ntsoov tias leej twg noj mov lawv qab ntses twj na, tus noj ntej sawv mus ua ntej na. Koj na, koj ua ntej na. Kav, koj hais laus. Yuav koj. Kuv ua ntej na, kuv ntsuab noj tsau na, noj tsau kuv los lawm los lawv qab los ntses twj. Li mas yuav koj xav. Ntej mus na es muab los ua li tag txawm cia khiav na. Ces nej yuav ntsuag txom nyem los yuav cas muaj zog lawv tsis yuav. Koj kuab tsis na. Li ntaus kuv li, pom li ntaus kuv. Ntsuag ntsuag, cas koj tuaj quaj tej no na yog? Txom nyem no no mus ua laj ua luam tsis paub ua. Mus, koj tus ntsuag no zoo no no xwb, kuv tso quav kuv tsis pub koj noj mas ntsuag. Cov tsis paub mus ntaus zog li, ntsuag li no, niaj hnub tuaj zaum quaj li no xwb, ntsuag ntsuag. Cas koj txom nyem no, ntsuag ntsuag, cas txom nyem no tsis paub mus ntaus zog ua noj khwv noj, tuaj mus lam kas no xwb ntsuag ntsuag. Ntsuag, kuv mas saib koj mas, koj txom nyem li ko koj tseem tuaj li no es rog tshis li no es tsis paub mus ua zog es tseem tuaj thov khawv no thiab. Kuv sim muab koj ntaus tsuj kiag es kom koj lov ceg koj thiaj paub tias txoj kev mus thov khawv li cas no ne. Nej dab tsi li tuaj ua dab tsi li no? Muaj dab tsi mam mam hais. Tus ntsuag no na, koj puas ua cas? Tus ntsuag no na, yog koj lam ntaus li no. Tuaj rog tshis no no es tuaj mus thov khawv peb no mas. Peb lub zej zog mas txub tim ib tus rog tshis no no mas. Es puas muaj tiag li nws hais mas? Nws cuam ho. Tus no mas leej twg twb ntxub os. Neb muaj nyiaj neb muaj mas kuv mus os. Koj puas muaj nyiaj? Hluas ntxhia muaj zog li koj es tsis mus ua zog tsis mus ua noj ua haus es niaj hnub zaum thov khawv ko xwb ces lawv ntaus koj tsim nyog kawg os, rau qhov lawv tsis tau muab koj tua pov tseg xwb os. Yog los pab os. Yog kawg mas. Kuv lawv ntaus tuag li koj mus. Ne koj ces tsis muaj noj ces yog.